Amazon-o check ka·e nibo. Cow cake ine mingnane. Matchu ki·gnikon cake tarijok. Ramram gita nikkungama. से गाय का सूखा गोबर यानी उपला ऑर्डर किया। Deo sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-na, angni bimung Sengkan Rongmongrak, na·simang niaenga Olibo TV Official channel-ko. Indakeming da·alni video-de matchu ki·gni cake-ni gimin na·simangna aganatna gita am·engane. Matchu ki·gnikon da·ode cake tarisrangjokmo, matchu ki·gnikon maidaken tarienggen, cha·nade ram toma tojama. Amazon-o palenga, na·simang check ka·e nibo Amazon-niko da·o iangimingna, cow cake ine check ka·bomo. COW CAKE ine check ka·bo, a·song cow cake ine mingna ong·katbaigen, na·simang order ka·bo. Chalsa 99 daka aro dam bataniba donga, na·simang cha·e nina skenchim ong·odemo. Matchu ki·gni cake-ko tarigipako cha·na skenchim ong·ode, Amazon gita order ka·bo, na·simang man·gen, Amazon-niko pai donga unon, bahut badhiya chal raha hai da·odemo. Matchu ki·gnikon cake tarienga, ramram gita nikkungamo iako, uff, dimag kharap ong·amo. Mitchi mitchi dakamo, anga video-ba nijok mija altamon, dakpile nijokmo, matchu ki·gi mancha manchakoha, ua ki·gipako, bucket sodearango, chimongari mingna, ra·angari mingna, doktaptapari mingnaha, ramataronga·mo, uni ja·mano bisong maidaken tarienggen, chinirang birningen, ukoni ma·sijokne. Na·song video-koba nibo, aro na·song da·o Amazon-chiba iangimingna, cow cake inema search ka·e nibo, na·simang man·gen, na·simang order ka·na gita man·gen, Amazon-niko matchu ki·gni cake-kone. Aro da·o ia matchu ki·gni cake-in da·o dakpile viral ong·engamo. Saksa maiba doctor maike minggipa Amazon-niko order ka·e niana, dake cha·e niana, toba toako ine aganengamo, na·simangba gimik SMS-ko nikna gita man·gen, feedback on·giparangko na·simang nikna gita man·gen, anga na·simangna gimik mesokatgen. Amazon-niko an·ching check ka·e nigen, mai daka Amazon-o, aro an·ching na·songna video-ko mesokatgen, anga video gimikkon download ka·jok, an·ching da·o niangnamo, mai daka Amazon-ni matchu ki·gni cake-ara. Bo Amazon, ia Amazon mo. Amazon-o da·o open ka·atengane. Da·ode an·ching inon search ka·e nigen, ia search bar-o step-o. Iano nikgen, maikona C mo cow cake ne. Da·ode iko dakatbo, iko dakatbo. Iarangane, matchu ki·gni cake ne, iarangane. Nikengabamo, iarangan matchu ki·gni cake, iarangane. Nikabamo, iarangan matchu ki·gniko tarigipa cake na ne, iarangane. Iarangan matchu ki·gni cake ne ia. Ritcha dam rakkalarang dongbrohamo. Dakemingna, badiaba feedback ga·supile on·ane. Ma cow dung mo. Iarangan feedback-ko na·song nikengamo, iarangan feedback on·giparang mo, iarangan ia nikengamo, Amazon-o feedback on·a iarang. Ia matchu ki·gni cake-ko feedback on·giparang iarangan chi YouTube-o video nigene, an·ching video nigenmo. YouTube-niko an·ching da·ode video nigene. Ian ida apsan dakagene, cow cake-ko an·ching da·ode nigenmo. Ino search ka·atgen cow cake ine mingna. Iarangan mo, ian an·ching niko nigene. Ia nikengamo. Nikengama. Indake dake tarienga ia, nikjok. Ia ki·giko kolenga nikjok ia. Nikengamo ia. Dake tarienga ki·gikone ia. Dake nongengane. Dake nongengane. Ia. Nikengamo ia. Oh, ikon cha·gen. Chanchi nibomo. Ia, iarang mo, iarang ne. Social media पर एक शख्स उपला खाकर सुर्खियों में आ गया है। एक शख्स ने online shopping site Amazon से गाय का सूखा गोबर यानी उपला ऑर्डर किया। यहाँ तक तो ठीक था, लेकिन उस शख्स ने उपला पूजा पाठ के लिए नहीं, बल्कि उन्हें खाने में यूज किया। आप लोगों को ये बात अजीब लग रही होगी, लेकिन सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे इस रिव्यू को देखने के बाद लगता है कि ये शख्स ऐसा कर चुका है। Dake tariengamo, matchu ki·gniko cake tarienga. Ua cake-de iarang sale, iarang, iarang, iane. Iaban matchu ki·gniko tarigipa cake ne. Iane, iamo. की नजरें अब पड़ी है। हालांकि ये यूजर कौन इस्तेमाल किया, स्वाद चखने के बाद मेकर्स को DUNG dung, ia. Ian nikabamo ian matchu ki·gni cake. Matchu ki·gni cake-kon tarisrangjok ga·supile mingna da·ode ong·aijok matchotjok, indake na·song check ka·e nibo.